Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv maaih ziangh hoc duqv buangh doic yiem naaiv, lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac ih hnoi njaaux taux yie ganh, yaac fih hnangv nyei haih orn hnyouv taux yietc zungv dongh liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz, bun mbuo lomh nzoih nyei sienx fim juangc jienv hlo faaux yiem Ziouv, haih zangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv nyei hoc dauh se gorngv taux, se gorngv Giduc maiv nangh daaih. Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 17 yiemc mingh taux 18 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang, yiem 17 yiemc mingh taux 18 yiemc. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, meih mbuo sienx nyei se maiv lamh longc. Meih mbuo corc maaih zuiz nyei. Sienx Giduc nyei mienh daic mingh wuov deix zungv zuqc mietc nzengc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz i yiemc Ging-Sou doqc jiex daaih, se yiem Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 17, 18 yiemc. Yiem mbuo juangc jienv gorngv nyei hoc dauh, se gorngv Giduc maiv nangh daaih. Yiem naaiv norm hoc dauh, mbuo lomh nzoih juangc jienv bun zoux buo ginc daaih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac. Da'yietv ginc, se gorngv Giduc maiv nangh daaih, mbuo sienx nyei jauv maiv lamh longc. Ziouv nyei waac yiem 17 wuov yiemc gorngv, Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, meih mbuo sienx nyei se maiv lamh longc. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yiem naaiv seix zaangc, maiv gunv mbuo hnamv, fai mbuo zoux, fai mbuo sienx nyei nyungc-nyungc, mbuo oix bun yietc zungv maaih lamh longc maiv zeiz? Mbuo maiv oix kungx zoux, mbuo maiv oix kungx hnamv kungx-kungx wuov. Sienx nyei jauv yaac fih hnangv. Mbuo maiv zeiz oix sienx daaih kungx ndortv ziangh hoc hnangv. Daaux nzuonx, mbuo sienx dongh mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih, yaac sienx mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh duqv. Sienx mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih se dongh haaix nyungc? Se dongh maaih Ziouv Tin-Hungh. Se dongh maaih yietc liuz nyei maengc. Se dongh maaih tin-dorngh. Yaac sienx mbuo duqv caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv yietc liuz yietc seix. Yaac sienx mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh duqv, se duqv haaix nyungc? Se mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh, se gorngv mbuo daic mingh, mbuo ziouc duqv nangh daaih ziangh jienv. Se gorngv mbuo dongh corc ziangh jienv nyei mienh, dongh Ziouv daaih nyei hnoi, mbuo ziouc duqv liemh zeih goiv yienc, duqv Ziouv zipv mbuo faaux caux Ziouv yiem. Naaiv se mbuo duqv yietc liuz nyei maengc yiem Ziouv Giduc bun daaih. Liuz mbuo aengx duqv yiem jienv tin-dorngh njang-laangc guoqv, maiv zeiz zuqc yiem deic nyuoqc, zuqc yietc liuz nyei siouc kouv. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo sienx nyei Ziouv Giduc maiv nangh daaih, dongh mbuo sienx nyei naaiv deix yietc zungv, fai mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei naaiv deix yietc zungv, maiv lamh longc. Weic zuqc naaiv deix yietc zungv guei yiem Ziouv Giduc. Liuz se gorngv Ziouv Giduc maiv nangh daaih, naaiv deix yietc zungv maiv lamh longc. Dongh mbuo sienx Giduc, mbuo kaux Giduc, mbuo maaih lamh hnamv yiem Giduc, yietc zungv yaac maiv lamh longc, weic zuqc Giduc maiv nangh daaih. O, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv Giduc nangh daaih. Hnangv naaic, dongh mbuo sienx kaux nyei Ziouv Giduc nangh daaih mi'aqv. Zoux bun mbuo sienx nyei jauv, kaux nyei jauv maaih lamh longc. Zoux bun mbuo sienx nyei mienh maiv nyaiv. Hnamv nyei mienh muoz aac, hnangv naaic mbuo ziouc maaih hnyouv qaqv, maaih sienx fim nyei qaqv, maaih domh daamv gorngv hnangv Baulo nor, Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Weic naaiv, Giduc nangh daaih, bun mbuo sienx nyei mienh sienx nyei jauv maaih lamh longc, bun mbuo sienx ninh nyei mienh maiv zuqc nyaiv, bun mbuo sienx ninh nyei mienh maaih dorngx kaux, bun mbuo sienx ninh nyei mienh maaih lamh hnamv dorngx, bun mbuo sienx ninh nyei mienh nyei setv mueiz duqv caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv yietc liuz nyei njien-youh. Weic naaiv, mbuo za'gengh oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, laengz zingh Ziouv Giduc nyei en, yaac laengz zingh Ziouv Singx Lingh bun mbuo maaih naaiv nyungc cong-mengh, haih hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix weic njoux zuiz-mienh, yaac haih hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh weic mbuo maaih nyei za'eix se oix bun mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun mbuo maaih hoz nqaang doic yaac maaih lamh hnamv dorngx. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo sienx nyei Ziouv Giduc nangh daaih aqv. Weic naaiv, mbuo gunv zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim oc. Weic zuqc Giduc nangh daaih, mbuo sienx nyei jauv maaih lamh longc. Se gorngv haaix dauh mau, gaanv gaanv goiv hnyouv daaih lorz Ziouv, yaac nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se dongh ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih, zorc mbuo longx daaih, bun mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv. Mbuo ziouc lomh nzoih maaih buonc nyei yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv. Da'nyeic ginc, se gorngv Giduc maiv nangh daaih, mbuo corc maaih zuiz nyei. Ziouv nyei waac yiem 17 wuov yiemc hnangv naaiv gorngv, Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, meih mbuo sienx nyei maiv lamh longc, meih mbuo corc maaih zuiz nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, gorngv taux zuiz nyei jauv, lungh ndiev maanc mienh maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv. Ei mbuo baamh mienh nyei m'zing samx mangc, ei mbuo baamh mienh nyei nziangx nziang, ei mbuo baamh mienh nyei nziv ndorqc, se kungx haaix dauh zoux dorngc, nimc mienh nyei ga'naaiv, mborqv mienh, fai daix mienh, liuz zuqc dingc zuiz wuonx jienv loh, wuov dauh cingx daaih maaih zuiz. Naaiv se baamh mienh nyei m'zing jaax mangc. Buatc lungh ndiev maanc mienh, buatc maaih deix zuiz-mienh, liuz buatc maaih deix kuv mienh, buatc maaih deix ziqc duqv daic, maaih deix maiv ziqc duqv daic. Mv baac yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, ei Tin-Hungh nyei siemv mangc, buatc lungh ndiev maanc mienh baamz zuiz nzengc, maiv maaih yietc dauh kuv mienh. Hnangv Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc gorngv, Mouz dauh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Ei mbuo baamh mienh samx mangc, maaih dauh ziqc duqv daic, maaih dauh maiv ziqc duqv daic. Mv baac yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, lungh ndiev maanc mienh, mouz laanh mienh ziqc duqv daic, weic zuqc mouz laanh mienh baamz zuiz. Liuz Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc yaac gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Weic naaiv lungh ndiev maanc mienh maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv zuqc daic nyei jauv, weic zuqc dauh dauh baamz zuiz, zuqc zuiz gunv jienv liuz ziouc zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Weic naaiv, se gorngv lungh ndiev maanc mienh oix biaux ndutv daic nyei qaqv, oix zuqc nzaaux nzengc zuiz. Liuz hnangv mbuo gorngv daaih, weic zuqc lungh ndiev maanc mienh mouz dauh baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Dauh dauh huin nqaang leih Tin-Hungh, yietc zungv zoux waaic nzengc mi'aqv. Maiv maaih haaix dauh zoux longx, yietc dauh yaac maiv maaih. Hnangv naaic, maaih haaix dauh haih daaih tengx mbuo nzaaux duqv ndutv mbuo nyei zuiz? Se gorngv yiem mbuo baamh mienh mbu'ndongx, mbuo za'gengh lorz maiv duqv yietc dauh. Ih jaax hnoi maaih camv mienh bieqc hnyouv dorngc, nzie gorngv longc zinh nyaanh haih nzaaux duqv ndutv zuiz, fai longc kuv sic nyei jauv haih tengx mbuo nzaaux duqv ndutv zuiz. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv kaux baamh mienh nyei qaqv, kaux baamh mienh nyei za'eix, kaux baamh mienh nyei banh zeic, haih tengx mbuo nzaaux duqv nzengc zuiz, haih tengx mbuo biaux duqv ndutv zuqc daic nyei jauv, mbuo maiv qiemx zuqc Ziouv Giduc aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, weic zuqc mbuo lorz yiem naaiv baamh gen, maiv maaih yietc dauh haih daaih tengx mbuo nzaaux duqv ndutv mbuo nyei zuiz. Maiv maaih haaix dauh haih daaih bun mbuo duqv hingh jiex daic nyei qaqv, yaac maiv maaih haaix dauh haih daaih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz mbuo baamh mienh yaac maiv haih kaux mbuo maaih nyei zinh nyaanh, maiv haih kaux mbuo ganh maaih nyei banh zeic, maaih nyei za'eix, maaih nyei qaqv, haih bun mbuo nyei zuiz duqv nzaaux nzengc, bun mbuo duqv hingh jiex daic nyei qaqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Ziouv Giduc. Ziouv Yesu Giduc cingx yiem tin-dorngh njang-laangc guoqv njiec daaih zipv baamh mienh nyei fiem-fingx cuotv seix hnangv mbuo baamh mienh nor, mv baac maiv maaih zuiz, cingx daaih maaih leiz maaih qaqv njoux mbuo lungh ndiev zuiz-mienh. Mbuo qiemx zuqc Ziouv Giduc daaih zoux ziec nyei ga'naaiv weic fiqv mbuo nyei zuiz, maaiz mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Hnangv naaic, mbuo duqv guei yiem Ziouv Giduc, Zaangc Diex Tin-Hungh ziouc funx mbuo dongh benx cing-nzengc nyei mienh, dongh maiv maaih zuiz nyei mienh, dongh duqv caux ninh horpc hnyouv nyei mienh, dongh puix duqv yiem tin-dorngh njang-laangc guoqv nyei mienh. Liuz Ziouv Yesu Giduc za'gengh njiec daaih cuotv seix, yaac yiem ziepc nzaangc jaax daic weic div mbuo lungh ndiev maanc mienh mi'aqv. Hnangv naaic, se gorngv Ziouv Giduc maiv aengx nangh daaih, bun cing Ziouv Giduc yaac fih hnangv nyei maiv haih hingh duqv jiex zuiz, yaac maiv haih hingh duqv jiex daic nyei qaqv. Ziouv gorngv Ziouv hnamv mbuo, Ziouv zuoqc mbuo nzuonx daaih, Ziouv tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, Ziouv aengx gorngv bun yietc liuz nyei maengc mbuo yietc zungv maiv lamh longc. Weic zuqc dongh mbuo baamh mienh zoux maiv duqv nyei, Giduc yaac fih hnangv nyei zoux maiv duqv, se gorngv Ziouv Giduc daic mingh maiv aengx nangh daaih. Mienh muoz-doic aac, mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv deix jauv mbuo maiv zuqc nzauh aqv. Tin-Hungh bun Ziouv Giduc nangh daaih aqv. Weic naaiv Ziouv gorngv Ziouv maaiz mbuo nzuonx daaih, Ziouv oix tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, yietc zungv maaih lamh longc, weic zuqc mbuo sienx nyei Ziouv Giduc nangh daaih aqv. Weic naaiv Ziouv Giduc laengz waac yiem Yo^han Sou 14 zaang 19 yiemc, weic zuqc yie ziangh jienv, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Eix leiz se mbuo nyei Ziouv Giduc ziangh jienv, mbuo dongh sienx ninh nyei mienh yaac duqv ziangh jienv. Weic naaiv hnangv Ziouv nyei waac gorngv, se gorngv Tin-Hungh maiv bun Giduc aengx nangh daaih, mbuo corc maaih zuiz nyei. Liuz ih zanc mbuo hiuv duqv Giduc nangh daaih aqv, bun cing mbuo nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Naaiv se mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, hnangv Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 17 yiemc gorngv, Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv hingh. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Giduc nangh daaih, mbuo ziouc duqv Ziouv guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo ziouc duqv benx cing-nzengc nyei mienh, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Weic naaiv, oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix, oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Ziouv Yesu, yie baamh gen lorz youh dingc laaih mienh, mienh mangc piex zoux doix, ninh nyei ziangh maengc zuqc daaih. Ziouv zuqc dingc ziepc nzaangc jaax, dingc mbuo nyei zuiz-nipc, zuqc biopv jienv yiem mbuo zoux. Da'faam hnoi Ziouv aengx nangh daaih. Ziouv Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo baamh mienh, cingx bun ninh nyei Dorn daaih tei mbuo zuiz. Haaix dauh sienx Yesu ziouc duqv ziangh jienv. Kungx Yesu nduqc dauh haih njoux maanc mienh. Yesu ceix siev maengc weic mbuo nyei zuiz, yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv nziaamv zuqc liouc cuotv. Ziouv nyei nziaamv haih tengx mbuo zaux nzengc zuiz, haih bun mbuo duqv njoux duqv yietc liuz maengc. Yesu nangh daaih zaux maanc muonc nyei hoc, yie gengh dorh qiex maaiz ceng meih nyei mbuox. Ziouv Yesu nangh daaih daaih nyei qaqv, mbuo zuov jienv Ziouv daaih zipv mbuo nyei hnoi. jienv Ziouv daaih zipv mbuo nyei hnoi. Da'faam ginc, se gorngv Giduc maiv nangh daaih, sienx Giduc daic mingh nyei mienh mietc nzengc. Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 17 mingh taux 18 yiemc hnangv naaiv gorngv, Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, meih mbuo sienx nyei se maiv lamh longc, meih mbuo corc maaih zuiz nyei. Sienx Giduc nyei mienh daic mingh wuov deix zungv zuqc mietc nzengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, maiv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo maiv zuqc daic. Mbuo nyei naaiv norm orv sin ziangh yiem jienv naaiv baamh gen, mbuo zuqc daic nyei. Mv baac mbuo maaih lamh hnamv oix duqv caux Ziouv Yesu Giduc nangh daaih duqv ziangh jienv yietc liuz yietc seix. Liuz se gorngv mbuo nyei Ziouv Giduc maiv nangh daaih, mbuo yietc zungv sienx Ziouv Yesu Giduc nyei mienh, mbuo daic mingh yaac zuqc mietc nzengc. Weic naaiv Ziouv Giduc nangh daaih bun mbuo yietc zungv sienx nyei mienh, maiv gunv mbuo nyei orv sin zuqc daic, ziux Ziouv nyei ziangh hoc buangv, taux Yesu Giduc daaih wuov norm hnoi, mbuo ziouc duqv nangh daaih, duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Wuov zanc mbuo ziouc maiv aengx zuqc daic aqv. Wuov zanc nyei maengc mbuo duqv caux Ziouv yietc liuz yietc seix ziangh. Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa 4 zaang 16 yiemc gorngv jienv hnangv naaiv mingh. Wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, maaih qiex hatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh bieiv nyei qiex yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh ndaangc. Nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem wuov mbuonx gu'nyuoz buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic, mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Mbuo dongh sienx Ziouv Giduc nyei mienh, mbuo nangh daaih ziouc duqv ziangh jienv. Dongh maiv sienx Ziouv Giduc wuov deix, nangh daaih zuqc dingc zuiz, zuqc yiem wuov deic nyuoqc yietc liuz nyei zuqc siouc kouv. Hnangv Ziouv Yesu ganh gorngv yiem Yo^han Sou 5 zaang 29 yiemc gorngv taux Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc, ninh gorngv, Meih mbuo maiv dungx weic naaiv deix sic hnamv maiv mengh baeqc. Ziangh hoc oix taux, yiem zouv nyei yietc zungv duqv haiz ninh nyei qiex ziouc yiem zouv cuotv daaih. Zoux longx wuov deix duqv nangh daaih ziangh jienv, zoux waaic wuov deix nangh daaih zuqc dingc zuiz. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux i yiemc mienh, se kuv mienh caux zoux waaic nyei mienh. Yaac fih hnangv nyei gorngv taux i yiemc mienh, se sienx Ziouv Yesu nyei wuov deix mienh caux maiv sienx Ziouv Yesu nyei wuov deix mienh. Sienx Ziouv Yesu nyei mienh nangh daaih duqv ziangh jienv, weic zuqc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc weic mbuo daic yaac weic mbuo nangh daaih, hingh jiex zuiz, hingh jiex daic nyei qaqv. Weic zuqc Ziouv Yesu zoux gorn, mbuo se zoux nquaah, gorn duqv ziangh jienv. Liuz se gorngv mbuo benx nquaah, mbuo ziangh jienv gorn. Hnangv naaic, mbuo fih hnangv nyei duqv ziangh jienv. Se gorngv gorn maiv nangh, nquaah fih hnangv nyei maiv haih nangh. Mbuo se benx nquaah, Ziouv Yesu Giduc se benx gorn. Hnangv naaic, Yesu Giduc nangh daaih ziangh jienv, mbuo benx nquaah nyei mienh, mbuo yaac fih hnangv nyei duqv ziangh jienv. Naaiv se benx yietc nyungc maaih lamh hnamv jiex yiem mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo maiv zeiz gorngv daic liuz liuz aqv. Mbuo sienx gorngv daic mingh corc aengx maaih nangh daaih. Hnangv naaic mbuo ganh samx mangc gaax, mbuo ginv nangh daaih duqv ziangh jienv, fai nangh daaih zuqc dingc zuiz, zuqc zoi njiec deic nyuoqc yiem wuov yietc liuz nyei zuqc siouc kouv fai? Yie sienx dingc gorngv, mbuo dauh dauh oix duqv nangh daaih duqv ziangh jienv, caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv, yietc liuz duqv njien-youh. Maiv maaih haaix dauh oix nangh daaih zuqc dingc zuiz, zuqc zoi njiec yiem deic nyuoqc, yietc liuz nyei zuqc siouc kouv taux maanc gouv maanc doic. Weic naaiv, oix duqv naaiv nyungc dongh nangh daaih ziangh jienv nyei maengc, se oix zuqc zaangv wuonv, oix zuqc sienx longx Ziouv Yesu Giduc, weic zuqc kungx yiem Ziouv Yesu Giduc cingx daaih haih bun naaiv nyungc ziangh maengc mbuo. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun mbuo, yaac tov Ziouv Singx Lingh caux mbuo dongh yiem, bun mbuo haih hiuv duqv naaiv deix jauv, yaac tengx mbuo zaangv wuonv sienx fim yiem Ziouv Yesu Giduc, yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz liouh jienv hnyouv, siev jienv ziangh hoc muangx dienx taaih. Hnamv jienv yietc zungv mienh muoz doic aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix njien-youh bun yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh.